wa tātou tū vaele si u tausanga. Muli o le nei tausanga luafe luas fun martonu. Malo folau e kalesia, malo fo i le folau i le mamalu le atunu o Samoa. Vi ia le tua, ono le nei avanoa mātungo fia wana saunia ma te pena. Tātou feo fofta ia i lumo nuu e leo tua. Fatalo fatu, le swafa manu malo ke riso le aole i kalesia, i le mamalu le kalesia i laua fionga le teitei fono ma le mamalu i le laulau. Le fionga le ti akono teitai o le tātunu, na inga ti akono, ia ta inane fo i o uso ia wao, mo latu au a inga ma le loa ia te oe Etena Fou, ma lo le soifua manuia. God is good. And all the time. Le Whai o tuia fas. Whaftai le ri ia so malava. E le au doon ki inga i te nutu. I o tō whanele e atu i le li i whaatasi mau. Mi e tātu vivi i whaatasi i lona swafa. I will extol the Lord. His praise will always be on my lips. Glorify the Lord with me. Let us exalt his name together. Let us pray. Praises are always befitting to you, our awesome Lord. You have rescued us from the depth of tragedies and transported our lives safely to the last month of the year. Always a humbling experience to be loved by you. May thy
Kristo le ni whaola o mātou te tawa tuai. Se tātou e vi atu I le tua, I le pese o saunia le tātou au fai pese, o le vi inga I a te ia.
ai o le lei me uma. No fatasi le tua le nei tae o fou. Wa malei fua mai le paia le tātou nui whanunga le lei. Ia le tausinga le tua le pongsau sola. Leua tātou whale lo na malu paia. Atu le lima le whatalofa. Le suafa manu malo Yesu Keviso. Ia le nei tae o fou le paia le tātou nui. Suala sunga le toina. Ma le tina toina e mese le paia leo whainga luenga. Fionga le tai fono ma le paia lau a fono. No loa le kalesia on ta mama tina e o lava lalo vaoa le kalesia. O mainga mai masani. Ia o mawhai o na tātou mafuta le nei tae a fou. Vi ia leanga leo le tua. O le mori mautu sa male asisinga le nei tae au. Ia paa le sawa le whamai. A whea inisio le kalesia. Ia o le mwhaina lava mai le nei tae au. Ale moli mau lo manuia I la tau le alofa le tua. Le mwhaina wau tātou sauninga ia ono tūlanga o whabai. Whamai pipisi. Ia ne ia whaina nisio le totele o le tātou nu. Ia o lo manuia. Nis fo ia le mwhaina maua se fsota inga ne tai au. Ia ta tono lo ia ile anga leo le tua. Nisio le nulotu. Ta ape msalau I whiau ngā luenga. Ia lo manuia I la tau le alofa le tua. Ia mole mauna le nei tae au, sunga le toina ma wha moe moe, ia ieleanga leo le tua le nei asu, whātai. Mal ngā luenga. Whātai ngā nunue le ainga ti akono, ia wale le asi singa. E tāua tele, o lona tāua ina Pia, I lo whaanga singasea. Ma au ele mori mau to tele wa whaata o tolia. Ono le fsuia inga o tau. I ele leile tātou manatua. I lātou ma lātou tō whanga. Ai mo le titalo le nei tai au. Te manatu e. Tātou a mataile. Ma fau I wa mali diu. Ale isa anga I atu a wale te taro tele. O lewa tātou tū vai le toi masino le nei tausanga. A tō manatu mai le urua iaso, le luafe, luas fumartolu, sei pā ia le nei tai au. O le mawhaitauina, le tātou wha vai, o lontananga le leoti. E kālesia, Samoa. Ele leile puna no ifo tō au. Ai tātou tō manatu. I le alofa. Ai beiso le lātou sao foi. Ma ngā luenga ma le alofa o tele. Sa lātou whaasoa ai. A o soi fua maola le nei o langa. Join me in prayer as we remember our fallen families, mothers, fathers, brothers, sisters, daughters, sons, and the soldiers of Christ. Let us pray. Awe wa mali liutoa. Wa mau wai au pengo le taua. O mata sa whapsangai, whetau talatalai. Ai peitai le tua I le neitai au, wa mau mali atu fōringa, ai meise ai foi o latu si ufafonga. O pua la mātou pese, na to mua ile nei sauninga, o lou finangalo. O lou finangalo. O lo mātou loto lavalea. Whaaftai ta mā. I le ngā luenga tele sa lātou fitai tu ngai.
Le soifua tautua I te tonu o ainga, te tonu o whale whainga luenga, te tonu o whala potuputonga, e sili ai lau e kalesia. O mai a upenga le tuone e tō lau mo I lātou. Ia wha upenga I nai mātolo soifua ma te toe pea. E wha wai le o langa, ai meso le o la vala awina. O tu vai le se fululua o masina, a o le toe masina o le nei tausanga. Ma lo fo lau le li e, au no ma lau o fio, e le ma whaina mātou va aia le nei mātou o fie. A wao le olo lo la matia. Lo si o mia I mātou I le fili mana au. A whaitau atu I le lalo langi, o malo whitau wai, e o lava I Samoa I sa sae ma sifo. O aina manatu le tua, o le a mātou maua pēle soifua ma le mātou wola. Whaftai whasoa te maha, o leo maleifua mai lau whanau I le leitai au sula ina lo wanga le lei. A wā whatu ainga I le nawa yasu o mau mali atu. Whaaftai leo la fau, o pua ina mai lau tau singa mamana, a o lātou tō whawhama mātou malo loi le pongi savu sola. O lo whatupola ina pēr le tua o a fionga pa ia I le soifua ma lo mātou ola. O lo lima ta ina I pēr le sāvalinga, ai tatai ai fo I la mātou mawhau I upu whai. E tausi ai le vātu na nofo, whaatino ai la mātou ola wala uina, ai sili ai le tua le ola tau tuaina o lau finagalo. Whaaftai mo le nei e kalesia. Mai ona maunga titele, se pa ia maunga iti. O lau au whainga luenga I whaife au au mo lātou au ainga. Ti a kono mo lātou au ainga. Ai me se ai foi o ta mamatina mātua, se I o lava I le tupulanga la vaoa. O leo saunia le nei malai. Ua mawhai e una tāla ai pui o le malu e uru whale sa loto. Ma mātou tā puai ia te oe le tua I le oli ma le fia. Ono le ola. Whaftai wai uman manuia fo I whaanga tama mātou whanau. Tu inatu I tabtalonga I le vaiaso ma le vaiaso. E le malo uma au enua. Ai vi ia lau sitsiri ese le tua. A wau saunga le mumai lātou mai whaingatā o le tālonga. O le tala le nei tae au lo whaata o tolia le totele. Wo ia o mātou malosi le tino. Wo vai atu ai foi le tua. Mo mātou tangata. Ai whaaftai le wha malosi au o lo wanganga pa ia. O lo tau to luina pe I mātou I lale anganga. O le mawhai e na mātou taritalia whaingatā ma pupuanga umo le ola. E tāwalunga le me, le whaaftai le tua, ia Yesu Keriso. O mana tapena ina le ala I malo. No o lawe le tunga mauma le oti waia manu malo mai ai. E le eise whaingatā na te le mawhaia. Le o whaaloto te tele inai I mātou. A wai le tu wha maunga le ola. Ia I foi teimi mātou te ifo ai le lalolangi. Ai le wa umana saunia lo mātou manu malo e ala ia Yesu. Wa whai lea mato manga. E tua iai le vai mautu pupuina la mātou le lava. A o mātou tapena le tua malo malo e whaavavau. Fo mai e, a whai e ngalo. Upu ia la o Utaia le whanaunga Israelu a whai ngalo Jerusalema. Ia pipi ae I lo mātou lau. O loo whewesi ae le tua Samoa I sa sae masisifo. Ia fio anga manuu o le o mowaiso na file mu. Na ona susu e ifo mātou wha malama, ma tō mānatu I le ola. Tangata, ainga,
nuu a fio anga ai meso whainga malo. Te ma alofa ngia. Fa afuina i mātou i lau file mu. Ai a mai alo wa mi o tonu ina ia feta laisa loto. I tu ngā mapopua ngā lo fsa ngā i mātou. O wane i tau mia la wa mi o tonu le tua. Ai e wha upenga ina o mātou taitai. I le whiriwhilinga i te tau. Ai meso le a mi o tonu ma le alofa. E ei teimi e malu e lue ai le ono sai. E le la vātia o na tau ave. Au mai a pea winga ke wiso Yesu i lona anga malu. Ia, whai lea ma whasilinga malosi o mātou tangata. Mana tua le a aipa ia. O lea watoe whaawau le vevesi. Wa motu sia ai maftanga ma e pele. Ono whiriwhilinga ma whaiunga whai o taitai o malo. Ape nana mātou te talo i lau o fio lango maluina o mātou pupua ngā. Whaasalafa mai o a aolofa le tua i le lalo langi. O mātou o le vaitaune e liu tino tangata mai ai. Ne a fio mai le tua ina ia whai matupu. Whai ma mesia. A o le li o le file mu. Ulu fale mai a le li e. I le lalo langi mo no whai ngatalo i ai nei. Mātou te talo mo Samoa. Anga le lei a te ia mo na tangata. O lo alala ma papa au solo i tuli manu e fio le lalo langi. Au ane ingalo i a te ia lona moto. Samoa e mua lau a fio i mea uma. Ia tau ave pea ma ia le tua lona tau. Wai longa ai o ia i le lalo langi ma le vasa Pasifika. Mātou te tatalo i la tolo whatu o tolia i le nei tae au pēna maua i le mori mau. Ulu whale ifo le tua lau o lau wha malo longa. I le ia toe tula ia i la tau mai o la tau moenga. Ia maulu whale mai mātou te tāpua i mafuta i lau a fio i whale tatalo. Mātou tatalo mo ngā luenga tau whai o le tau sanga. Maua le manatu a o se tō whale tua i lau auna teitai whono ma le laulau. Lau auna ti a kono teitai ma le ofisa. Ai meise ai le presidente o le maftanga tina ma le laulau whono. E o lava i ofisa ma laulau o le tupulanga a o ngā susa ma le au whaipese. Lotu te tele. O lea wa toe au se anga le tūna mātou pai ai lea o le toe aso le nei tau sanga. Whai malo loina whai walo te toe. Whai ama le mauti noa leo sa mātou malosi. A o le anganga o lau wa fio. Te talo whaamanuia mo le au whai ngā luenga i whai whi au ma o hao mo latu au ainga. E le whai ngō fie le ola tau moli i lau wa fio. Ai e wha upenga ina pē i mātou le tua i au penga o le ngā luenga. Te talo mo le au lusina o le nei e ka le si o lo te tai ai lo mātou wha moe moe. O lo o ifo ai le mātou wha longo. I tima inga ma whautuanga. Ia te luilo la tu ola ina ia umi. Wha fua lewa le soifua wa fale ma ainga. E sili ai lau e ka le sia ma le nei potuputonga. Tele wo ma au mea ma mai a inga siasi le nei tai au. Le ia whai pea le nei malai ma malai o sota inga. O sotanga e o sia i lo malau a fio. A tala lua fo i le maftanga to i lufafo. Ia i lo whamanuia ma lo wanga le lei. O le tai au ma le sole li
Mātou te waalua I le tāpoainga ma le mafutanga o tūpulanga. A fio mai lau wanganga le tua ina ia tapena I mātou. A wā se fua whaleanganga e tō lauina mo le au fia. O le tawalunga le nei ngā luenga le tua ma le sāpati. O le lau aipa ia lea. Ia leo ina filangalo mo mātou loto. Ia saunia I mātou mo le nei whaaloalo wa mawalunga. O lo malanga nisi o le ekalesia. Ono o fatu ainga I whiau mga luenga matau ainga. Ai meisi ai o a mātou whanau o lo o saili pele poto ma le malamalamba. I uwana stema a onga mawalunga. Ia ai meisi ai la tolo tau wāti ai. I lea vaenga o le lalo langi ma le nei malo tele I Amerika. Vai lua tutusa I mātou iau whamanuianga. Saunia se lao le lei le toi taliu mai whanua. Mātou wheiroa I lo lava file mu. Le whamoe le nawa yaso le tua. Mātou te lulu limai ma le mātou pulenga. Ia a wāwhaalinga fau e fo ia ma lau whaasopa ia. Le whaamautinoa I o mātou tangata waola le ngā luenga. Le tala le lei o la wafio. Ia saunia I mātou le tua ma maua pele lotu tele. Ia mu pele la mepa susulu o la wafio. I te tonu sio mātou pūlenga I saute LA. Ia ma sio mātou pūlenga whaavai I Las Vegas nei. O la mātou tatalo le li ie. Mana tua le lalo langi. O lo ngā lala le fia ai ma le fia ola. Mana tua le totele. Ua pongi sa le ala I la wafio. Ua ngalo le suafo Yesu Keriso. O la mātua li I whaola. Mana tua le totele le tua. O lo sa ili pea le mafuaanga o le latu wola. O a mātu tatalo le oa ia. A wao tangata na whau e lau fio. O le vaenga o lau fōfuanga. E le mawhai o na ngalo ia I mātou. We come into a part of our service where we declare your greatness and proclaim the almighty name of Jesus. Not only we ask for forgiveness and cleansing on that name, but let us live like Christ. Strengthen our faith and let us walk with assurance that we are the hands and feet of our God here on earth. We live in a problematic world. Everyone has their problems. Everyone has their situations and their sufferings. Wholesome God, the Lord and our provider, we come before you with our brokenness. Mend and heal us, restore us, and reassure us that you will never forsake us in times such as these. Continue taking our hand, O Lord, although we feel so unworthy of your love, but you still love upon us. O amatu tatalo ia. E mamoli whaatasi e matalutalonga le lie. I loto maanganga mawhatu. Matu mamoli atu le swafa malumalo Yesu Keriso. O lo matu ali I whaola. Amene.
tātou toi vi atu I le tua le pese, o saunia le tātou au fai pese o le viinga I le tua. O le whaitawina le tusi pa ia. O le tusi momoa, o le tusi le whaasino le tātou au tamawhai. Sau steimi ono tō whaafafonga I lea I le mau. Le olo maua mai le evangalia Ioane, whaale mataupu, au le amata mai le tā whaitau mai le se funu ma leono, se eo atu le lua se funu ma leono. Our first passage in the New Testament is the Gospel of John, chapter 4, verses 16-26. We shall read responsibly from our Samoan Bible. Whaafonga maia, ia fionga pa ia le tātou atua. Ua, whetalai atu Yesu ia te ia alu ia oe, wala au I lautane I le tue sau I nei. Awasa ia te oe tane te olima. O ia fo iwa ia te oe I ona po nei ele sau tane lea. O le mea moni lava ua e whai mai nā. O mātou ta māsa tā pua I le nei maunga. Awa o tau whai mai. O Yerusalema la mea tu sai ona tā pua I ai. Tau te tāpua I ma le leiloa, aua mātou tāpua I ma leiloa. Awa mai ai utaia le whaolatanga.
O le tuo le anganga la vaia. O e tāpua i a te ia. E ta tauna tāpua i a tuai i le anganga ma le wha maoni. Luas fun maleono. Ona fetalai atu leo Yesu ia te ia. O aulava le nei. O le tau tātu ia te oe. Efeso lona mata upu mua. O le atatu toe whaitau mai le tasi se o le se fulu. Tu sai foi ma le whaasino ala le tatu tu si whaitau aso le ekalesia. O le o la natala ia Efeso. Mo mua le mata upu o le tasi se o le se fulu. O le atatu toe whaitau e peo na masani ai. O Paulo. O le apostolo a Yesu ke viso i le fina ngalo le tua. I le aupa ia o e whaatua tua foi a ke viso Yesu. I whawhitaia le tua. O le tamao le tātou o li o Yesu ke viso. O le ua wha manuia mai i tātou i mea o malava e manuia i la le anganga. I mea o i le langi o na o ke viso. Wana tō fia i tātou ana mua. Ini ia vea ma tā mawhai mana. Ono Yesu ke viso. E tusa ma le pule tu noa alona finangalo. O ia foi o tātou mawaile tongi ola ilona toto. O le whaamangalo ina o anga sala. E tusa ma le oloa whaulai olo nā lo whatu noa. Whaitau se o le sifuru. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. For he chose us in him before creation of the world to be holy and blameless in his sight. The love he predestined us to be adopted as his sons through Jesus Christ, in accordance with his pleasure and will, to the praise of his glorious grace, which he has freely given us in the one he loves. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins, in accordance with the riches of God's grace that he lavished on us with all wisdom and understanding. The holy word of God. O le tatalo whaiwhaipea. Anganga pa iai, the Holy Spirit, a fio mai, whaapupula mai, a o mai, whailoa mai, ina ia mātu nofo i le malamalama, ma mātu whaunga ma le tatau, o au wa fionga tō lau mo i mātu. Ia tu mau i lau wa fio le viinga, le whaamanuma, le whaanetanga, nei māsa uma se io i le whaavavau lava. Amen. Greetings in the name of the Lord. As a custom in our first of the Sunday worship, e whaapapi whaatasi ma le Christian endeavors, le lotu al autam whai. O lea wa o le whaasolonga o le mau le autam whai, ia i o tō walo ma tātu whanau, le maftanga atu pulanga le autalavou, ma le aonga susa. Le atu ina tuai le avanoa, ia i le kampani,
A wāna tātou mau mo le nei tai au. O le au tam whai. Kampani au televou. Tai au manuia, tai au tutoa. O le kampani le nei mawhtanga o talavau Etena Fou. Whawhetai atu I le sunga toi ina. Le sunga tai tai mo le nei awanoa. Ma tō te whaasoa atu ai fo I le upu o le atua I le nei aso. Au talavau tu lai. O le kari o tafi. O le kari o tafi, o le kari o tafi, mai lunga. Ua uni uni lo ai, ta pena pena lo ainga. Ele tia tia ai se tangata le whaolaina. O le kari o tafi, o le kari o tafi, o le kari o tafi, mai lunga. Sa uni uni lo o langa, sa pena pena lo ainga. Ele tia tia ai se tangata le whaolaina. O le kari o tafi, o le kari o tafi, o le kari o tafi, mai lunga. Sa uni uni lo o langa, ta pena pena lo ainga. Ele tia tia ai se tangata le whaolaina. O le kari o tafi, o le kari o tafi, o le kari o tafi, mai lunga. Sa uni uni lo o langa, ta pena pena lo ainga. Ele tia tia ai se tangata, ele tia tia ai. Whafauina le whiangainga ma le atua. Salamo, limas furutasi. Whai upu mua mua ma le lua. Salamo, limas furutasi. Whai upu mua mua ma le lua. A maua, whaitau. Le atu ai, ia e alofa mai a te au. E tusama lo lava alofa. E tusama le tele o lo alofa muti muti vale. Ia e soloi e sea o utsoli tu la fono. Ia e matua fufulu mai a te au I la ua mio leanga. Ma ia e whaamama mai a te au I le au angsala. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence
E maua mai le tusi o evangelia Ioane, mata upu e wha, whai upu e sifuluono, se o le lua sifulumaleono. Ina ua umana whaitawina le tusi pa ia le wha Samoa, le lao whaitawina in le Beretania. He told her, "Go, call your husband and come back." "I have no husband," she replied. Jesus said to her, "You are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands, and the man you now have is not your husband. What you just said is quite true." "Sir," the woman said, "I can see that you are a prophet. Our ancestors worshipped on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem." "Woman," Jesus replied, "believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Yet a time is coming and has now come when the true worshiper will worship the Father in the Spirit and in truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. God is spirit, and his worshipers must worship in the Spirit and in truth." The woman said, "I know that the Messiah, called Christ, is coming. When he comes, he will explain everything to us." Then Jesus declared, "I, the one speaking to you, I am he." O le matua le ni aso e maua mai I le tusi a evangelia Ioane mata upu e wha, whai upu e sfulu iwa, o nona whai tawina. Ua whai mai le whiwhine ia te ia. Lea li ie, ua oi loa nei o oe le perfeta. "Sir," the woman said, "I can see that you are a prophet." O le manatu au tu, tali tonu ina ua maua. Tali tonu ina ua maua. This means, in our worship, we don't come to God and confess what we feel God is like, what we want God to be like, or what we wish God were like. No. In our worship, we come to God and confess what God is like. We confess who God is. We confess what he has done, and we pray that his truth would correct our errors. O le maumuamua, a uma le masalo-salo, ona tautino lea o le salamo. A uma le masalo-salo, ona tautino lea o le salamo. Salamo limas fulu, fai opus fulu lima. Salamo limas fulu, fai opus fulu lima. E so oai ma le Filipi e fa, fai upu e ono ma le fitu. A maua fai tau. Ia e wala au fo'i a te au I le aso I le pupuanga. O te lawea ina ai oe, o ne e vivi I mai ai lea ia te au. Filipi, whai upu e ono ma le fitu, a maua. Filipi, whai upu e ono ma le fitu, a maua, whai tau. Aua ne I popole o tou I se mea e tasi, a ia whai loa atua o to manao I mea uma lava I le tua, I le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. O le manuia fo'i mai le atua, o loa sili lava I mea uma e manatu iai.
E leo leo ina ai o to loto a tomo o toma fafau ya keriso Yesu. Maulona lua, e le mawhai o na lafi I luma o le li'i. E le mawhai o na lafi I luma o le li'i. Luka, ta upo e sifulua, whai upo e luma na tolu. A maua whai tau. A wā e le aise mea o lo o whiwhitia, e le whaalia. E le ai foi se mea lilo e le whaailoaina. O lea foi, o mea uma ua o to whai atu ai I le pōliuli. E longo ina lea I le malamalama. O le mea foi o to tala le mu atu I afe afe. E tala ina lea I lunga o whale. E beru wha, whai pusfuru tolu. E beru wha, whai pusfuru tolu a maua whai tau. E le lilo foi se tasi mea na whaia I ona luma. Aua tatia fua mai I lana sila whanga. Tato te taua tia te ia a tato a mio. O le maulo na tolu, e taua le malamalama, e tutupu ai manatu. E taua le malamalama, e tutupu ai manatu. Terta nome, tolus fulu, whai pus fulu iwa. Terta nome, tolus fulu, whai pus fulu iwa. A maua whai tau. O te wala au I le langi ma le lalo langi I le aso nei e whai mamoni mau ia te o tō. Ua o tu I na atu I o luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le maalaia. O le nei ia e fili fili I le ola. Ina ia ola ai oe a toma lau whanau. Romas fulua whai poilua. Romas fulua whai poilua. A maua whai tau. Aua foi tote a mio whātasi ma le nei lalolangi. Ai pei tai ia liliuina le oto loto. Ina ia o to sue pe se ale fina ngalo le atua. O mea ua lelei, ma le malie, ma le atua toa. Lua Timoteo, tasi, whai upoi fitu. Lua Timoteo, tasi, whai upoi fitu. A maua whai tau. A wāua le fua ina mai e le atua ia te tātou le anganga e matau ai. A o le anganga e wha maalosi ai, ma alofa ai, ma pulia ai. I love this story. I love that this woman was given a new reputation and purpose in the very midst of a mundane moment. I love that God met a woman who has been all of us in one way or another. And I love the tiny, often overlooked piece of the story that she left her water jug there at the well. As if at that very moment, her soul had indeed been so filled with living water, she didn't need the water jug or the water pot anymore. I wonder how many times we have thrown our water jugs into wells of success, love, better this, more of that, only to stumble away all the more weakened from the dryness of our souls. Living water is Jesus himself. Let me repeat that. The living water is Jesus himself. And the key to accessing the living water and the satisfaction of the soul that the Lord has designed for us is to be near him. In his presence, you can't get the satisfaction in his hand without being close enough to hold that hand. From this section of the scripture, some ways we draw near to God includes, number 1, being in the truth about ourselves. Being in the truth about ourselves. See, the woman at the well knew she needed saving and the forgiveness of her sins. God is near to the humble. So being truthful with ourselves and God about all that we lack is the first step to drawing near to him so we can access the living water. Number 2, being in the truth about who God is. Being in the truth about who God is. The woman at the well agreed with God as he revealed himself to her. See, sometimes we challenge the Lord's word. Sometimes we even disagree and disregard it.
When we reject his word, we reject the truth that functions as a pipe for that living water to get into the heart. Number 3, remaining in the truth. Remaining in the truth. The woman at the well didn't pick up her water jug and go home to her old life unchanged. She acted on the truth she now held in her heart, and we see her life take a significant turn. Such a turn that townspeople whom she did so much to avoid, she now ran to gather, and also they all believed her and followed her. Something had possibly changed, even physically in her facial expression, that they could all see. See, sometimes we let a spiritual truth sit out in front of us, but don't take it in. She took it. She drank the living water. Scripture sits at our fingertips, and we are challenged daily to take it up and drink it in. So what does this mean? I hope and pray that the Lord will meet at your well today, that you will be filled with the truth about who God is and who you are to him in such a profound, personal way that you would leave your water jug there and go tell the others. O se tama whainga vai vai le nā le au talavoi le nei tai au. Ai ole a whai u le matou, mau I le matou bese.
Ala ofia mai se pati mole kampania whanau. Ma lo whaafutai. Te manatu le launga fwoi lea. O lewa sa unoa ta pena le mau al whanau. Ia wha umai le tātu au tamawhai mo le luafe luas fun martonu. Ai, sei tau mawhai atu pēna I manatu kupu. E awale tusi whaitau aso le kalesia o au. Leo te whaungaina fwoi ma le matua wa umana whaatu langa mai. O le whama le lima mai le tusi leo Efeso. Mai ia whaapei o na fili mai ia tātou. Whaapei o na fili mai ia tātou o na oia. Au le whaavaina le larolangi. Ina ia pa ia I tātou ma ia le matau le hangaina I ona luma. I le alofa, fo mai wa ia tō fia I tātou ana mua, ina ia avea matamawhai. Ono ke wiso Yesu. E tusa male, pule tu moa lon finagalo. I'm going to make the sermon brief. I think we've already been fed. But 4 and 5 in the book of Ephesians chapter 1 says that, for he chose us in him before the creation of the world. He chose us before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. In love, he predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will. E manu lau tifo mai ole, o se vaenga o le tala atoa. This is just part of the bigger story. Surroundings. Tofusia I tātou masio manga. O mea lo si o mi ai oe ma o mata ua matato uma. I believe o te lelo na sao I te tonu o whai unga whai le tangata. O te lelo na sao o le si o manga I mea whai o ma whauwhaunga. E o lava I le ola, le lo tātou tau mwhai ai. We have tendency of allowing our circumstances, surroundings, whether it be people, things, places, or whatever. We have tendencies of let them, the outside, the surroundings, dictate who we are. And dictate what and who we believe in. Let's dip into Paul and his teachings. He's trying to tell us today that don't allow our circumstances to define and dictate who you are and what and who you trust in. Stasi leo tusi longa ale apostolo. O lena tapena I o mo le kalesia I Efeso. It's amazing because o le tusi fa mai na tusia a o ia tutonu o le fale pui. I le ai o Roma. Le ai le o Roma e. O le lau mua le nao le larolangi nao na teimi. Roma back then, they were the rulers. They were the Americas of their generation. O lo iei le pao, o lo iei le pule, o lo mia uma, e le malo Roma. Fumai fo iei usta iei uma tangata ma le larolangi. Yes, it was these Roman soldiers that even put our Jesus Christ to death. O mai tau atu e whaururunga malo, the emperors of Rome, iei le movement fōlea. There's a story that's becoming quite popular. Iei le movement leo wa vai lua ai le whalongo, wa tatai atu ai fo I maanganga o tangata. Ai fa mai wanga e ona whatok te leina. They were growing in numbers. Le movement o le lotu kerisiano. Le lotu fa mai e wha vaelo na wha tuatuanga. I le tuamalo na alo Yesu le keriso.
That was the movement. Au le movement na taʻitaʻia e le apostolo o Paulo. That was the main and sole reason why they imprisoned him. Le mafuanga lea na whaafale puipui ai le apostolo. Ma le whaamoimo ia tau fitu tūloa le tāla inga lea. Bring it to an end. Na o le mea lava e tau lea i le Roma. Stop this movement, because Romans will be the clowns of the world. Ave esele tala inga lea. Tau lea i Roma. Roma malona malosi fa'aletino. Roma malona soifua fa'ale fita. Roma malona soifua fa'ale tamao ainga fa'ale malo. O lea wa tauma suasua, and they're sitting on the world. Ave esele merenga fa'ale vlave merenga. They were high in power, high in might, and even on the dollar signs. Afamaya, mativa lona soifua faleanga. Atono se a onga mo mole mo ta ua le lita ya. Atono lo ye ni si o lo soifua fatangata fa Roma. Ile kale sia me se Samoa me le rolangi atoa. Lo soifua fatangata fa Roma. E mautu a inga e le leile te mau a inga. E le popole le tau fa lo le fa soha. E fua moa le ola fa le nganga tulo. Just how many of us today in the world, even on the shores of Samoa, are well off worldly and materialistic blessings, but we're suffocating. We're on life support in our spiritual lives. Tu e foi de tala. Mai le wa matonolola. Le movement, le tala inga fo lewa. It's becoming an impact. Una waile malo Roma. Ave ese Paulo lea. Ave fat pui Paulo lea. Ia tape, ai le fat tuanga la o Congregational lea. Mindful now, there was a lot of Christian martyrdom going back then. You speak Jesus, you speak faith, you die the next day. To tele tangata na whaamatua le vaitemi. Because they chose to hold on to their faith instead of their lives. Po whena iei mā ngai e le malosi whaafita. Le malosi whaavae ngā au o le malo Roma. Na le mawhai le malosi o na tau whiofia le tupu. Ma le solo le tala le leia Yesu Keriso. Wa le mawhai o na tau whiofia le nau ta inga le apostolo lea o lo i tono le nato whare pui. I le tusi atu lo na tusi wha malosi au. A wale au so lei o Efeso. That's the background and context of our story. Prison. Now, no, I'm not sure if we've all been in prison. Al fal pui e. Se no fuanga le se fa moiola. O se no fuanga e. Na ole olo paleina. You're not loved in there. Wa faawa I fo I malo ayata tau fa le tangata soifua. Fa le pui. Ai fo mai e pua ina mai ai just to sing o leola. Mo le o solai o Efeso. This is another message o te fia fa so atu ai. Mo oe ma. Lisi le fe au tāua mo I tātou le nei tāau. Si o le toa tele. A mata mai e lau whainga runga whaiwhi au a o se o lava I. Maftang tinati a kono ma tātou uma. To tele o le tātou wola au na ma le ola muni a Yesu. Se na o na taia lava. Na o na taia lava I tū ngā o le ola tau tūha. Solo muli. Na o le whasa ngā I lava ma whainga tā o le ola tau tūha ma le ola au na. Wha ma mulu le wha tūha. Why? Why, people?
ua vai le tā whatuatuanga. Ua pala ai le tā au nanga. Ua whaalongolongo ti ngā le tā tau tuaina le whinangalo le tua. Ai au maia le fe au wha malo siloto. Ale apostolo. Se i wha umai le tā tau sanga. Ai ta pena i le tā oso a wā le tau sanga faulo fotua i mai. Aua nei pūlea. E whainga tā ma pua ngāo le ola tau tua. O le tā vātu na nofo ma le tua. Aua nei pūlea. E le pongi sao le whale pui pui. Wha apea ma whaasalanga. O le tātou tua, ai mesi o le whātua tua i le tua. Don't let the challenges of our circumstances dictate our faith and who we are, especially our relationship with our God. Fumaya whaapei o na ia fili. Listen to the text. Whaapei o na ia fili. We had nothing to do with it, but we were chosen. Whaapeo na ia fili tāua, a o lei whaavaina le larolangi. Ina ia paia, ia ola paia ma oa nei matau le hangaina i ona luma, live blameless in his sight. O le whiwhilia o le tangata. Na whaia i le whaavaina le larolangi. O le ola o le tangata. E le o se mea na whaafua veta. E le o se mea na teitei fua tupu. A o le mea o lewa na fua whaatatau i le tua. Let me turn this in the English language so we can understand our youth. We weren't accidentally made, but we were created for a purpose. All of you youth, my daughters and my sons, all of our church members, all of our families and friends who are assembled here today, we weren't accidentally made, but we were made with a purpose. I want you to turn to your right and left and tell them, I was made for a purpose. What is that purpose? O le ale mafuanga. Na whaavai ai oe, ma fua ai oe le tua. See, we were made not only to be a reflection of him, but we were made to be his hands and feet of the world. See, people sway away from there. When our calling comes to be hands and feet of the world, we back off. We're nowhere to be found when we're needed the most. That's just part of the bigger story. Pena fu mai ele manu lauti o se vaenga le la o le tala atua. O le tala atua ina ia vi ia lo na lofa tu noa. Vi ia lo na lofa tu noa lewa fili. Ia ai oe o le na tofi ai au. Ai le I whaavaina. We were chosen. We were even predestined. For maina te pena I tā ua I le ana mua. Predestined. We were predestined for greatness and to his purpose. O male launga. Whaonga e paulo le upule o tamawhai. Adoption. Sa ili lava e ngai le longo malia I atea. Le tamawhai. Le adoption. Au le tamawhai. Because ele o se surimoni. You're not his, but you're adopted into him.
That's all the time fail na ilo. Ai walu sa ilinga mar suena. Ole winga wo fa nga ile apostolo mele. Male upu tam fai. Ole va no le utu ina mai tangata. Le ngatu wa mane ia ina ita uele tua. A ole va no le utu ina mai tangata. Ina ia toe. Tau ma fai ma ta pena ita ua. Ia fai ma sulimoni. O sulimoni ole tua. This is an amazing passage. Or salutations, or opal salutations, or amatanga yo tusia paulo. He usually gives big greetings. But on this particular passage, ile tusia le vessel, he cut all those salutations. Atatu vai to toa ile upu to moale apaulo ile kalesia I vessel. Ele tele sana upu fa feirai. Ani ia fangatonu le fia maina. Ile angango le whaafutai. A mata i le whaafutai le tua. Whaafetai le tua I lau whiriwhilia o le mātou whataua. Whaafetai le tua I lau alofa e ala ia Yesu o lau walo o le mātou whahola. Whaafetai ia manuia tele. O lewa e saunia. Le manuia ma le whaolatanga lea mo tangata uma. Le o lava le tānganga whaafutai le tua le nuue. Samoa, le o lava le tānganga whaafutai le tua. In Paul's writing to his church in Ephesians, he did not dwell so much in the salutations to the people of Ephesians, but in his introductory statement, he thanked God. See, Paul's deep sense of gratitude to God enabled him to see beyond the trials and tribulations that he was encountering. His gratitude enabled him to see God and the hope that God provides in times of hopelessness. If we have gratitude, we will have the right attitude. Le maftangai le neitahel. Tau la ia lea nganga whaafutai a pau le lau ailea. Le whamanuia lea le tuha. O le na tau au fia I uma le mafutanga ma le larolangi le lau aipa ia leo le tuha. O le tumtumunga leo lana tu susinga. Ia Efeso, o wane ngalo ia te otou. Le lau aipa ia lea. Just how can we say thanks? Can I say thanks for the things He has done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. Voices of a million angels could not express my gratitude. I give it all to thee. Join me in the chorus. To God be the glory. To God. God be the glory for the things with His power. Leads me to God the glory.
tātou o mai e whalongolongo i a whionga pa i o le tātou o tua. E peona sau noa ina i whanau. A watu ai foi se whono whapipi i le nei tai au. O tātou o mai a au ai le lau ailea. Le sakala meta pa i o le tātou o tua. Le alofa liu tino tangata o le tua. E ale le tino ma le soifua ma le toto le tātou li i whaola. O teimi e toi tō mana tua i le tangata malona batu nofo ma le tua. O ai ea i tāua. O maa fola mai ai le anga le leo le tua. O ai oe Etena Fou a oe fo i Samoa. Wanga le lei mai ai le tua. I lona alo pele to tasi. O Yesu ke viso. Sei tātou te talo. Mata o le masiasi le tai au mo le mātou i fonga. Awa o le mautinoa ia i mātou. E le tala whea ngai i mātou malo whaalohalo. Ua mawalunga, ua pa ia mamalu lau whaalohalo. Ai le o solia le tua le tangata lo sala. Ta mātou whātou e siatu. Mātou tuli vai atu le tua. Alofa ngia lo mātou mafutanga. A apa mai lo a au la vea ima wha mangalo mai lo mātou le tonu. Wha mamaina o mātou tangata ina ia tala whea ngai mātou ma le nei wha aloalo. O le a mātou sauni atu mo le taulunga o lau tāpua inga. Le sakala meta le lau aipa ia o lau afio o le na whailo ailo whai mesili. Alofa ngia le tua mafutaina i mātou e lo wanganga. Ia whaapa ia lau au whai ngā luenga te tofi. Ia ai meise ai lau whanau ma mātou o le atalia. Whamanuia ma whaapa ia fo i elemeni o le a whao ngaina. Mātou whaia ma le mauti noa le tua. Le nei whaalo alo e fo ia mo i mātou. I le angang o le whaftai ma le whamalo. Ono Yesu ke riso lo mātou ali i whaola. Le angango le apostolo, mai o te whaasoa atu ia te o tole mea na moa ia ue ia. I le alava pōna whaalata nai o ia. Le tātou ali i whaola o Yesu ke riso. I wa whaapoto mai au whainga luenga na ia tango ai le i la areto. Si tia i o lātou luma ma tofi tofi, o lau tino le nei o tofi tofi, e whai masui o tō. I o tō whai le nei mea ma whaamanatunga i a te ia, i a sa uma tō te ai ai. Mahai ale tau maftanga, na ia whāli wai lea i le ipu. O le ipu lea o le whenga. Whenga o sia i lo toto. O aso uma tau te wheinu wai le neipu, tau te whailo atu pea. O aso uma tau te aima tau ma mawha i le nei a reto, tau te whailo atu pea. Lo maliuti ngā se ia toi a whio mai. O upu le nao le nei sakalameta. Ai leo sau nia le lei le auna ti akono te tai ma le ainga ti akono. Toi ao le tau mawha matalia. E pēna lātou whaia le nāwha fiafi. O le awha pēnā whoi na tātou sulaina le anga le leo le tua. O le tatalo mo le areto, ti aiu se me atu. O le tatalo le wainga, tui tele lua tasi. Au ina mai o tau whinangalo. Se tu whaatasi mo mātou loto. Se tātou whaafutai le tua ono anu.
ina ia o sa se tātou ta lia whatas. Ona ia tango ai le la reto. Tu atu o lato luma ma tofi. O lo tino le nei tofi e fai masui o tau. E tatu fai le nei mea ma whamanatunga ia te ia. Tatu talia ma le anganga whaftai.
pena. Se toi o sia, ai fono ai ni. I whaale tonu ana nafi. Ai lewo toi atoa nei. E ale i le totupa ia o le tātu o li i whaola. Talia i ro wanganga whaftai. Le valauina i mātou le tua. Aune i matau le i mātou i o luma. O le ala i foto ele ai fo i lea le tua i lau aipa ia o lau fio. Sa ili se wha maanga longa au se wha fo. Le wa ai ma feinu lau wha nau i le nganga wa wha maliaina. Ta maa wha o ngaha. Wha o ngalo mātou wha tau waa. Au le nei wha silinga malosi wa maua. E wha ua wai ngā luenga. O fuafuanga le nei tausanga. Ai meisio le tausanga faulo o fautua ai mai. Whaia lawa Malepeai. Ai mātou whai tete fo i le wha tino ina o lau ngā luenga. Wha malu mai le tua i lau whādau. E mana tua fo i male alofa le totele. O le mawhai na mātou au ma whaafuta i le nei tai au. Ia i ailo manuia mo i lātou malawa. Ono Iesu ke viso le i whaula. O mātou whaafuta i atuai. Amen.
Tole vi atu i le tua i le pese, o saunia le tatu o pese, o le vi inga i le tua.
o se sina mo ongo le ia ta o ai na o mo lo mato ma si o wa fina o lo te ulanga le wa fa lo te le mato le ta la fa ta ia sa mo le lo rangi a to fa ia i le te ulanga ia sa ma le ko fa ma ia i la to sa ia on Yesu wala tu ai le fa na to ra amen. Tā lofa Etena Fou. Tā lofa Etena Fou. Longa ia le paia le man paia le tua. Longa le paia ia toe Etena Fou. Sualo sunga le toina. Su tina toina. Tina le ngā luenga. Au luau le pulenga ma le mtanga ruenga tulou. Tulou lau fionga le te fono. Ba ia lau lau a fono. Ba ia lau fai ngā ruenga tutofia le tua tulou. Ta mama tina ma tutua o alo ma whanau le kalesia tulou. Tulou ngā Samoa ua poto. O tau paia mo tau maman nunu atu. E tono le asu paia o le tua. Ua paia ma mamanu ai li tae au le asu. Patu lau atu. Papea le. Se moli maua. Se tasio. O tamale sauninga sa mato awai. Mama. Fia ai. Mama, fia ai. Se fulu ma le lua masina le utatua o mai le aso muli. Tau ma mafa tino ma le toto le tato li fao. Se ma lofa tai le tua. Ma maole malanga. Ua le tala iau se vai noa mau le ala. Ta lofa. Leo lia mai le ni asu nisio tato maftana. A tato whalonglongo foi. Fa mai le nua le tua i sala edu. A lai whailitau. Na matia ola o whanau. Ao le totele. Ta lofa. E muia o Etena Fou. Le tato mole mo wina le alofo le tua. Ma ia la matanga le tau sanga se au lia le leo sa. Fa mantunga muli le tau sanga. Fa tai le alofo le tua. Ma walo tau soi fua ma so tato wala. E le a fua si ila se leo. Na wale nei tai au ma le fa moe. E le toi tolo vaina foi le penga awa lewa. Lafo le penga launga le tala lei, pena whenga iai le sunga toina. Wai la le leo vai whainu sue le nu. Moli atu le ngam whaatai lau sunga le toina. A marota pena. Au tai le wha moe le ne asu. Le ua longa talinga Samoa ma le tato mu. Whe au ta ua mai le tua. E ala mai lau sunga le toina. Ma mana upo le aso. Pa malo whaatai. E alofa le tua. Pule tele e roru soifua. Ania wale ola tau tua i le tua mena na whinangalo. Ei aso e tele. O le tātou wholonga. Ia lea lawai. Whauau a mo moe. Ia wale wala wina wha malo whaatai. Anga le leile tua mo le malos. Whauau pēr wha mo moe o le whenga iai o ua matua.
a me se lo lo le tātou nu. Ang lele tua toenga le nei aso. Sa mua malau whawhanga ia tu mau le tua lon lava viinga. Ta auso a watoenga le nei tausanga. Ia alu nuina le tātou sa. Tau nu le wha moe pepe fau. Ia aso fifia. Anga lele tua i o tātou ainga. Ta mama tina whengai mutalawai. Ia me se fo ye wa fea le wha mai le nei vai tau. E file mule. Tua manuia le tātou nu. Whaptai. Ya, na o atu le nganga whaftaile. Ta malu te ti akono, ia i fole alofa le tua le ne yaso. Ia o tula yato no tātou la fonga foi mo le ne yaso.
fonga ia o mai fai mo tausanga ia le se le o tele na fa manuanga mai le tua lo to lima sa mar foa i mo ngaluenga le tua le tausanga o tausanga masina mulimbuli ia ma lole lima foa i tatu karesia mai se foi ona i tatu ainga o tatu fero i pea tambai lava tina ma tua va ia lava lima foa i mo ngaluenga mata mer tausanga se o mai le vai tau ia mai se tatu nu o e wa fer tatu ai fa tai tele pa manuia tua ela o to lima foa oni forfolanga mo tatu nu a muri mer tatu e kalesia a mai tatu sauninga e si mata upo e fa mo popo tatu fa mo moi lo mole aso muli mar pulenga ia o uma ona si la fia uma tatu nu o levan tatu ta pena sa riuni mo le fa mo nga muli ia ole a mai tatu sauninga fa muri mai tatu total no fa mo tu le fa mo moi ia ma vai folunor kalena na fa solo atu e fa solo ngor ne va yaso ma ne vai tau ma sina mulu tau sanga ia pau ia nei me fia fala ulo atu ia le pena inga luenga lo toyo ne va yaso e fa mo le tu e fa wen ma sina na ia upo ne yaso ma ia mau para vou ma losi le lafi ma lama e mai tatu toma ia o le fili ta o mon fili le o mer tau sama ia o nga lue pea fa malo fa ftai ia le lo for le tu e fa nga luenga pufuanga le va yaso ia mbai se nga luenga fa ai o tau sama malo lo atu fa ftai manole ta puai fa ftai le nof talo le kalesia o tu o i tatou mo nai vayaso ia ona o fatu ainga fa le mtanga luenga ma le pulenga o leo toi tali mai fanua ia langona lava le mafana fana o le maftanga a wasa o tu iatu ta po ia le to isea ia wa fo inga luenga ma to finga fo i mai lava le anganga fia ma fa ftai foi maono chaplain ftai foi lau sunga osa ia mo ngā luenga i le sapati e pēna lua ta ia le tatu sauninga ia i misei foi le whianga i mo tatu fono tatalo ia ma lotu whapitoa pēna i eile aso ftai e ftai foi le au fai pese ma lole ta pena ftai le saunia le leo vi inga i le nitai au e le leile ta pena maini tatu pese se lua a wale sauninga o le sao mua ma muli tatou o le sao mua ia fa malulu atu le mamalu le tatu ainga lotu ia i mei sei foi o Samoa o lo papa au malala i le whangaloa nei o le ale whatau nuina le tatu sauninga pēna masani ai o le a whaimalanga le tatu e kalesia i le lo ono le wha moe ma le toi maafutanga le tatu pulenga i le isaute. O lea e folatu nei mau mai stasi i le tatu malai nei, i e le ise tatu sauninga e whaia, wha atau nuu ma toi wha wau la so sifun marfitu. Le nāwa tau tau au ina le wha moe la a fokistasi lava mo le lo, i le nei vai aso mga luenga uma. Ia leo o sau noa mai le whionga le teitei whono ma le laulau, ia se mai ale tatu fa so fa le kalesia ia ona fa wa waile ta penanga le maftanga tina ia fa tasia i mal autolo vo mal au fai pese manaya le tatu fa sa manaya le teu hina le malaya le tua gives us a sense and a warmth of worship manaya fa taitele la inga tia kono mo lea ngā luenga tā ua lo tau whaia pēr i vai aso taitasi. I ei leanga le lei, i ei fo ele manui o le tua wai whaatino uma mei tupe. We don't live for free here in America. I au le tatalo le nā o le whaiwhi au, i a sanga whamanuia. Ma moli atu fo ele anganga o le whamalo i la tolo o whamale rosi mai le tātu tālonga. Nā sunga fua ma lea stofi, e leo whaingo o fie, ai whaaftaitele ia te o tau,
o lo lango ina pere ta alonga le nu. Ia e whaatino ai whatu a ingo le ngā luenga. Ia le ngata i lea leo makuka tu lou lava le mamaluma le pa i o le sauninga i la lalo o whaanga solo mai. E whaftai se i toi tātou taliu mai whanua pe mai ala tātou whamoe moe ma le tātou pulenga. Ia ana whaasoa tua i lea wale tātou tai au fau. Le i tū lau fau le a tātou su ea i le luafe lua se fun malwha. Ia a wale tātou ngā luenga i Las Vegas lavahia. Ai mo le nei lava tai au ma moli atua i le angango le wha maloma le wha aftaitele. I la o tau singa i ai maua. Le wha maoni o lo o tau walofa, ma lo o tau wanga le lei wha ali i asa uma le tātou maafutanga. Ai wha tino lava i urwa i asao le masina, e peo na wha tūlanga ina le kale sia wao. Le aia le talia pe tu ungungu ina fo i le wha aloalo. O lea wo ta oto ma ma wha alongo i le mamanino, ia e la ngona i le anganga wha aftai ma le wha angetia. Ma ta talo matuli vai i le tua, le ngata ia mūla au taulanga. A ia sautua lasiana wha manuianga. E tali fai tau atu tu sai fo i ma le maulungo le nei wha aloalo. Wha aftai tele le mamalu le kalesia, ai me sei fo i a inga. O wo wha nau e o fo i ta mamatina, o lo o whaia le nei whaiva o le wha upopo, o tō manuia ia. Ia sanga wha manuia, ia mautu pe le tua lona sosia, ia awa le tātou whainga taulanga, ai meise mo i maua, e peo na o tau whaatinoina le nei tae au. Manuia tele le nei vai aso. Ioe, masalo e, o nisi o le au mamai laenga le Colin sick. Ai o e tāpena le taalonga le 49ers. Si o lisi le me le manuia i le au, tano mai mo mo le lotu. Ia le a whaina. Ia watu foi vai malui puenga i San Diego Chargers ma Pittsburgh Steelers ma ia o foi mautoi le Raiders ia ai manuia la sanga ma fa mo moenga tātou on sai le faiva nei aso o mai e whainga luenga o wana i ACC tu vai ma tu ese i le malai o mai e whaile tātou ngā luenga se mai ala le ngā luenga tau i le kua o na tātou malo loa i lea fa muli mai fa mole le kalesia tatu fa soma tatu ofisa ia ona fa wa lea le tapenanga mo California ia ai le tatu fa i le titalu ele tau fiele le lau ai awana nuti mo moia i lo tino o lena masa ai fo i lo toto ono le tangata ma le lalolangi. E pele i mātou le taulanga lea. Au le ala fo i lea le tuai. A o isa pati mātou wha ma maluina. Mātou lu fale mai ma sula ina lo wanga le lei ma lo walofa le ma vai. E ala i le mātou tāpua inga. O lewa mai ale ngā luenga. A o lau sauninga le tua ma moli ma le anganga wha aloalo ia ma pesenga malie. I lau whaafonga anga pa ia. Ia awala mai eise manuia le tua mo i mātou lau whanau. E whaawa wai ngā luenga ma whatu aingo le nei vai asu sawa a mātalia. E le whaingofia le nei vai asu. A o mātou anga te pena le tua. I la mātou toe maafutanga mo le mātou oso a pulenga. A ia te pena i mātou le tua ma le vao le a mātou tau ma whai ai. O le atatala le filiari, to e fo i le tangata i lona fale ma le ainga, sa auni a wafo i fe au mga luenga ma o onga le neiva yasu. Ia tu mau mai ai mātou. O lau whanau i le lalo langi atoa, o lau manuia le tuara te maa. Le alofa whaalot tele o Yesu ke viso lo walo le mātou whaola. Ai meisi ai le maafutanga, ma lau wha malau si au mo i mātou e ala i lau wanganga pa ia. Nei se yo i le wha vavau lava. Amen.